Oke guys, tadi tuh aku habis selesai makan. Pas aku makan tuh ada suara aneh dari pintu ini. Di sini tuh aku sendiri. Ini tuh jam setengah 6 sore. Oke, coba kita cek langsung. Ini tuh gudang ya. Tuh, bawahnya tuh horor banget kan? Ditambah ada suara aneh. Dengar gak? Tapi sumbernya kayak dari atas ya. Coba kita lihat ke atas dulu ya. Wah. Oh, ternyata lagi nonton film ya. Lagi nonton film apa nih? Lagi coba tes ini soundbar. Oh, soundbar. Dari mana nih soundbarnya? Dari toko elektronikku dong yang pasti. Oh. Ya kualitasnya bener-bener bagus banget ternyata nih. Coba ya kita kerasin lagi. Coba dong. Full bass banget suaranya. Ngeri ya, ngeri, ngeri. Kalau di online shopnya ada nggak ya kak? Ada. Namanya apa? Bisa di Elektronik ID, di situ ada di Shopee sama di Tokopedia-nya. Oh, oke oke.